Hai guys, jadi video kali ini maaf ya, aku baru bikin yang kayak anu gitu kan. Akan bisanya maaf ya kalau ada kedengaran itu ya. Iya, tapi ini maaf. Aku mau tanya kalian guys, aku mau mengunboxing mainan salah satunya, jadi aku mau buka, nanti aku skip lagi guys. Jadi aku sekarang lagi di rumah dan ini tuh kayak tuh. Dan ini tuh maaf ya, biasa ya guys, jangan lupa juga untuk like, comment, share, dan subscribe, lonceng notifikasi juga. Dan maaf ya kalau ada ribut dan maaf ya guys kalau ada ribut-ribut, jadi jangan lupa, aku ulangi lagi, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, lupa share ya, dan lonceng. Oke guys, kita langsung aja ke tutorialnya dulu ya. Oke, gitu ya, kalau masukin maaf guys. Guys, maaf sudah ya, guys nggak masuk. Oke, udah masuk ya. Oke, masuk guys. Oke, sekarang kita buka aja. Let's go, kita buka. Oke guys, ini ya. Ini dia 1, 2, 3 guys. Tadam! Wow, bagus banget, aku mundur. Ini dia. Di sini tuh kayak ada uang-uangnya gitu guys. Ada uang-uangnya. Aku dekatin lagi ya. Nah, di sini tuh kayak ada itu, kayak ada kayak ini tuh kayak uang gitu nih. Ada 100.000 ya, ada 50, 10.000, 1.000 nih ya. Dan ini tuh kayak ada sendoknya gitu, dan ini unicornnya, dan ini es krimnya bagus banget. Dan ini ada lollipopnya 1, 2, 3, 4, dan masih ada lagi ya. Masih ada guys di sininya 1. Dan ini sendok es krimnya nanti untuk dipakai yang ini. Ini tuh akunya bukan beli, tapi ini mainannya tuh bukan dibeli, tapi ini tuh untuk dikasih ulang tahun aku. Aku senang banget tapi ini tuh lama. Baru berapa ya? Aku lupa, baru deh kemarinnya itu, tapi enggak ada 1 bulan 2 bulan enggak ada. Baru kemarinnya ini bulan berapa? Aku enggak tahu belum berapa. Yuk kita sekarang buka. Dan aku juga mau kasih kalian nih, ini tuh terbuatnya di mainannya tuh judulnya tuh kayak unicorn gitu. Dan aku dapet yang ngopi kipa guys. Aku nggak deket. Guys, aku bersihin. Aku tuh skip sama bersihin aku ya. Dan di sini ada judul-judul. Ini aku udah punya, dan aku nggak tahu ini aku dapet siapa. Yap, aku nggak tahu ini dapet siapa. Yuk kita langsung aja buka. Oke, maaf ya aku skip. Oke, aku kalian lagi guys, jangan lupa juga untuk subscribe guys. Aku mohon banget guys, aku mau subscribe gitu. Subscribe dulu, ingat subscribe itu gratis. Subscribe itu gratis. Jadi aku kayak buka ya guys, jangan lupa subscribe dan lonceng, share ke teman-teman bagian semua. Oke, cepat ya, harus subscribe please. Oke, langsung aja buka.
Dan ini aku tuh bukanya tuh kayak dianu gitu. Ini ya. Oke. Guys, jadi aku mau ini guys. Aku mau buka tapi aku nggak tahu siapa yang pegangin. Karena tuh pegang buka tuh kayak anunya gitu. Nggak ada ya. Kok ada ya? Mana ini kita buka kayak gini ya? Kayak gini ya. Aku skip dulu ya. Aku punya ide guys. Maaf ya, aku punya ide dan ini guys. Aku mau buka. Maaf ya guys, aku nonton ini guys. Aku mau buka dari jalan nggak kelihatan ya guys. Karena ini tuh kayak dahan gitu. Aduh guys, aku skip dulu ya, maaf ya, aku skip dulu. Karena aku mau buka gitu ya, bye ya guys. Aku skip dulu. Nanti aku kalau sudah buka, aku baru deh kasih lihat lagi teman-teman. Oke guys, jadi aku udah beres-beresin mainan ya. Kalian mau lihat nggak guys? Maaf ya kalau misalkan ini. Dan ini juga ada di situ. Tapi maaf kalau misalkan Oke guys, maaf aku lagi di cas ini, maaf. Jadi segitu aja nonton video aku. Lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.